kan ti hna. Zeicah ti ahcun atu ah hin a bik in Thlantlang peng, Thlantlang khuasa inn le lo chuahtak in inn le lo zong a nei ti lomi dirhmun ah kan dir tikah hi ti kap lo i kan um peng ding a si si ahcun Halkha zong ah luh kan duh ve. Thlantlang zong ah luh kan duh cang. Khakha fiang tein ka pul ka theih piak u. Cucaah cun Thlantlang Halkha zong ah ralkap an um ve ko. Cucaah cun Thlantlang kan luh khawh lo na si le Halkha kan lut lai. Cun Thlantlang zong ah ralkap an um ko bu ah mipi kan luhter ve cang kan celh ti lo. Ei awk tin awk zong kan harsa, kan fale siang kai ah zong kan harsa, bawmhnak pakhat men zong kha kan hmuh lo tikah khakha nihin ni ah a zapi nih cun hihi a celh awk kan celhmi si ti lo. Cucaah cun hiti ning i mu le policy nan kalpi peng kum nga si cang. Cun CNA nan i thawhnak cu kum 30 in kum 7 si cang. Kha caah khan hiti huamsam huamsam mi dihtai dihtai so in kalpi ko ti si ahcun Thlantlang zong kan lut lai i kan nau le zong thlanglei in ve hna seh, ralkap zong chaklei in ve ko hna seh. Cuti lo ahcun kan celh ti a thimi kan tam tuk cang, a lomi kan tam tuk cang. Khakha te kha cuti si ahcun a pakhatnak ah atu salam na chim nain Halkha nih kum 2025 cu ral tei kum an i sak. Sihmanhsehlaw nihin ni tiangah September thla ni nga si cang le zeitin i hi Chin le Council he hin Hakha CDF hi ceihmainak an ngei cang lo. Ani le caan cu ralkap cu chim phung si lo teh. Sihmanhsehlaw ceihmainak nan ngei cang maw? Cun Thlantlang kong ah hin teh Thlantlang CDF le Chinland Council CNA hi ceihmainak nan ngei cang maw timi te kha ka van hal duhmi si. Nuam ti ya ding si. Kan lung um mi kha piang ka ro mai zo lo i hal chu ka le ka cho cho pa na si. Ta ka le ka cho pa lo za kai ka le ka ki ko la lo. Si. Eh kai ka pu ba chan hal kha ka ba bia kha pa ka ba nin le ta lai. I CNF ni he ni ral kan dok tikah khin policy kan tuah ta. Policy timi sullam cu hi thil hi zeitindah kan ruah ṭhat bik lai? Kan caah hin zeiti phun in na ruat u selaw kalpi u selaw hlawk bik lai ti policy si ko. Cun kan caah hin a hlawk bikmi, a ṭha bikmi policy kha zei hi a si? Kah a cawlmi si maw, a hnu deuh kah a si maw, a tu bang thawng hawh cawl lo hau ti bantuk pawl kha mah kha lungthin hau cang kha. Mah cu policy van ti lomi a si. Cun ni cu army an si. Army cu ralkap an si. Cozah timi ralkap timi cu cozah tak a um lai. Cozah timi cu parliament tak a um lai. Parliament cungnung bik a van luattu cozah. Cozah tang ralkap. Mi cu ralkap an si tikah khan kan kan committee le kan cozah tang ralkap an si. Policy lo ral tuk khawh si lo. Mah kha Chin ka dik tak. Ralkap ciammam si mah kha. Meithal ka nei ka duh ko ka kah lai ti kha nga lo. Na meithal ko cuticun cuticun na ken lai timi kha policy tuah piak si. Mah cucu ning cun kal lo ah kha ralbawipa si ka ko. Cu policy ti ka si kan ram pa kan chim kha a van ralkap dirhmun a chim mi a lawm ka lawm tuk mah cu lawmnak ka chim ko. Hi tu cun Thantlang policy cu Thantlang kha thawngpi le kum thei riat thawngpi le kum 20 le kum kha vei ah September thla thon cu September khan si. Hi Thantlang kha khan kan van si tikah kan ruah lo ning pin thil a van. can tikah khi dirhmun kan phan. Thantlang kong cu vawleicung pumpi a thang, a min thang. Vawleicung pumpi committee lian bikmi Kabakula Tabeka timi ummi Kabakula Tabeka kha lungchung hi kong simi lungchung hi kong si nih a zi paw siwei tuah piakmi cu Thantlang khua hi si. Kawlram pumpi kong man tiah ceih tuk lo. Thantlang khua khat ruang cu vawleicung pumpi lungchung hi kong si hi paw nih a cu. Cutuk in vawleicung nih an rak lau tuk ve mi si. Lungre an rak kan theih tuk mi si. UN tiang a khen mah cu dirhmun cu si ti zong ka van chim ko. Cu mah khan in kan si tikah kan kal cang le kanmah zong kan ralkap pawl zong mah khan lio i an hriamnam le an meithal nih a tei tawk lo ding kha an va tuah deuh tiah kan ruah i kan mawhchiat ngai hna. Nan meithal le nan zenthong nih a tawk lomi ral innka nan va hon kan ti hna tlawmpal cu kan mawhchiat hna. Sanain in kan mawhchiat hna kan ti tikah khin khi kan hrem hna kha cu si lo. Sinain hi bantuk hi cu policy tha te kan tuah lai, kah sawsawh ding si lai lo kan ti. Mah cucu Thantlang kong ah a voi khat ah kan lung a si lo tuk. Mah khakha chim ka duh zapi hmai ah. Cun a voi hnihnak ah cun in Thantlang ka zeitin kan lak than lai tiah a lam kip khan na kawl si. A biapi bik in kan fale CDF Thantlang khan si. Kan buaipi taktak. Zeitin dah Thantlang kan lak lai tiah buaipi kum thum le kum li kha si. Nan theih bantuk a si. Tikah mah CNF kha van kan chim CNA kha CNA zong an kan va bawmh ve hna. Anmah kha program tlaitu an si. Kanmah kha hei sawmmi khi kan si. Kan si Operation Tilim Operation Tilim Operation an timi Tilim min an puttermi te zong khi kanmah CNA pawl Chinland Council nih kan sakmi min si lo. Kan timi si lo. Kan fale an timi si. Cun khi bantuk operation ka sin hna an min pek i kan timhtuah ko cu anmah lawng an tuah kan duh lem lo. Kanmah he rengmang cang ti zei paoh kha ti cikcek tu ciap cikcek cek hnu ah si cang selaw thi thi ah nun nun ah pok cang si hi si si nih a min cu cu siseh ti kan zapi ti ti ding kan si cu te cu rak chambau cu ti operation kan kan hna tlau kan rak duh lem lo Hmanhsehlaw an rak kalpi cangmi si tikah anmah zong hetchet tiah an i zuam i an kal cangpi an kalpi cangmi si tikah ah zeiti ṭha an kalpi laklawh cang ta tiah a beh i kan behmi a si. Beh cawk mualpho lo dingin hetchet tiah khatlei khatlei dirkamh sawsawh ka si. A program a laimu khan in a suaitu kha kan rak si ti lo. Mah cu kan kal ning kha a cham ma mah cu te cu cham lo deuh timi te kha kan nu le kan pa le chin a chim ka duh. Mah cu operation Tilim 4 timi kha kan duh lo. Hmailei kha bantuk min kha kan pe lai lo. Operation min kan pek tete khi kha bantuk kha kan pe lem lai lo. Cu kan pek zong ah khan in mah kha raldohnak ah aa telmi ralbawi vialte le nawlngeitu pawl kan i tel ve hna. Ciam tein kan i ceih ta. Ali ka khiar tiang ka cuai kan thlai dih ta hau. Kan pok lai lo pok lai lo ti zong bia ka khiar a hau cang. Mah ka te kha chambau tikah khan kan duh ning a kal lo mi ka si. Kha khan in a va kal cang. Lai ka pu ti bantuk kan Thantlang cu lut kan duh. Ralhrang nih mah ka ke rum rum nan bia pa. Thantlang i bom an thlak ning ca te tuk. A dang nih ne bom an thlak ning Thantlang i vanlawng bom thlak mi cu a len tam lai. Thantlang hi an lak khawh sual lai tiah phang tuk. Thantlang kan lak ahcun Hakha hngakchia ka thi tiah ka ruah. Hakha pumpi kan hngakchia thi tiah ka ruah. Cun Thantlang ka than cu nepte kan thawh hnawh ding si lai lo. Ralhrang pawl Hakha hngakchia thi an rel caah an thi thi an nun nun an ngeih paoh chuah ve lai. An chuah ve lai tikah a din tuai lai lo, a din tuai lai lo. Cei cikcek in kan i phomh ka hau. Mah caah cun hi khikhi foi padah in thawh hnawh ci si. Kanmah le ke le chik ngai. policy cu si ko ee ti ka chim ka duh. Cu kan i ceng deuh ngaingai kha hau i cucu Hakha lei tu hmanh kan nam kan duh cang. Hakha kan nam lai i Thantlang khi cu a ti hna kan cha ahcun in ti ti dong lei cu amah ca kan ca ko lai ti zong kha kan ruah. Cuticun in Hakha he Thantlang khin in zeitin na hmalak ti ṭhat lai ti ka ruah lio lengmang a si. Ralhrang nih khuapi sung cu a duh bak lo. Mah cun a dang mi pawl kan thawhhnawh bantuk le Hakha thawhhnawh cu a cuai ah aa khat lai lo. Mah cun kha bantuk pawl kha cu fawi padam in um zanzan te kal khawh usih ti kha a sa kho lai lo. A biapi cu hriamnam hi ti hram pipi khi tlaih in pipi lung pipi bo ti lak hram ti lak kap mi hriamnam kha thing ai khat hrawng kan nei ve ha. Kan nu le thing ai khat i thing min hon bantuk hi ma zen thong ka thing ai khat khat in hon ve ha. Ralhrang pawl nih Hakha i an an ven ning le khi khi meithal kah khawh lo ning an i tuahmi hmun ka tam tuk. Mah pawl meithal sawn cu ni samfa te a kheu lo kan kheu khawh. Hriamnam lian taktak mi sungkhal tia ko kha i lam khat deng saumi pawl kha thing ai ai khat tal kan hon ve hau. Ma cu tu lo cu kha an phen nak ka bo lam hlom ti tuah Tonzang kha cu kan tuah cu Tonzang kha Tonzang meeting lio ah khan in an nek ven man khi vai khi tlak ro le lung chak chan an tuah mi kha man cu cu meithal ti kan hman tikah cun a hlom ti ko a hlom ti ko a hlom ti cu he ui da ta hom nan ko so nangmah pa hi ka ti sin an hmang nan ti cang. Cu bantuk kha si ral timi kha maca cu nih Hakha kong ah khan in kanmah lei Laithlan phun zong khin nan kan ruat lai lo. Cun an ṭih ti zong lung an ruat lai lo. Me mam me mam ti um lo. Mah le cu kan paw hnawh ahcun hika zawn ah kan ral hi a thi a ti khawhnak paohpaoh a chuah dih lai a tang lai ti kha kan fiang. Cucu kanmah zong kha neh te kan cun thawhlawm ci sai ti te kan ruahmi cu si ko e ti kha policy tu vial kan leh hna lai. Kha pi nih ka chim ah khan cun a ṭha lai lo. Kan ral tha laknak a cang sual lai. Kan ral tha laknak a cang sual. Kha pi khan cun ka chim ti lai. Kha kha cu vial cu si lo kha ka lawm tuk. Zalo kha. Oh, atu kha.